Канал Алимы Шамильского района представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер мажлис гьабеги. Гьанже данделъунги нилъ бугеб мурад нилъеда бициндал, аминал чурай ГӀабдулла МухӀаммадилги рахӀимагьуллагьасул баракатги шапагӀатги Аллагьас нилъее киназего насиб гьабегиха. Щай абунани, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къо шапагӀат гьабизе бугила гӀалимзабазги, цоцай аварагзабаз, хадуб гӀалимзабаз, хадуб шугьадааз абун, лъикӀал чагӀазул шапагӀат щолел, гьез рокьулел чагӀилъун Аллагьас нилъ гьареги. Гьанже хӀисаб гьабунани, гӀадамасе къимат кьезе кканани, нилъеда лъан бахъина гьечӀо. ХӀакъикъаталда нилъеда гӀемерисеб исламги батиларо. Дов цевеса ун хадуб гурони, гъосул дагьаб-макъаб жониги нилъеда бичӀчӀунги бахъунаро, гъодин тӀабигӀат буго гӀадамасул. ИхӀяалда имам Гъазалияс хъван буго: «الناس نيام إذا ماتوا انتبهوا». ГӀадамал кьижун ругила дуниялалъул рокъов, хвараб мехалъ рорчӀулила дов, хвараб мехалъ гуро кантӀун рахъунарила абун. Гьедин гӀадин макьуялда рукӀуна чӀаго ругел заманалъ гӀадамал. Нилъеда гӀадамги лъан бахъунаро. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабе. Гьанже гӀадамасе къимат кьезе захӀматаб жо гьечӀищха? Шамил имам жакъа гӀемер киназго веццулаха. Киназго Шамил имамасул хӀакъалъулъ квешаб рагӀи абулев чи цӀакъ дагь гуронани жакъа лъан чӀваларо. Ругищилан абуни гьединги рукӀиналъ ратула. Амма веццана имам. Доб заманаялъул хӀисаб гьабунани, имам кинани чияс къабулищ гьавун вукӀарав, доб къагӀидалъ веццулищ вукӀарав абунани, имам гӀемерав чияс къабул гьавурав чи вукӀинчӀо дов. ГӀемерал росаби имамасда данде рахъана, гӀемерал чагӀи мун питнадул чи вуго, нижер росаби рухӀиялъеги гӀадамал чӀваялъеги сабаблъун вугин абун, имамасда данде хасго гӀемерал гӀалимзаби имам Шамилида данде рахъана. Гьадинги цо кӀудияв гӀалимчиясила абула, досда данде инкар букӀарав, досие щвараб хвелги бихьун, дов вукъараб бакӀги бихьун, досул щвараб хӀасил ахир бихьараб мехалъ тавбаги гьабун, Аллагьасда гьарана: «БетӀергьан Аллагь, жинда дур лагъ лъан вахъинчӀо». Гьебмехалъ жиндир гьесулъ букӀараб пикруги мекъса букӀун буго, тӀаса лъугьан жиндир абун тавба гьабун вуссанилан довин абун. Додинго ха нилъеда жакъа къоялъ ругелги, нилъеда гьоркьор ругел чагӀи лъан рахъунаро, цереса унги, гъозул бицунги, гъозул тӀабигӀат-хасиятги бицун гуронани, гӀадан лъан вахъуна гьечӀоха. Гьединал жакъа къоялъ гьал гьарулел мажлисалги жакъа къоялъ гъо кӀудияс абухъе, гӀадамазги халкъазги кьураб къиматалда рекъон, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, Аллагьас гьасго разияв, Аллагьасул диналъе гӀоло хӀалтӀарав, гьебмехалъ гӀадамазги къабул гьавурав чи вукӀин гьалъ бичӀчӀулеб буго. Щай абунани, чиясул бацӀцӀадаб нияталъ гӀемераб жо гьабула. Чиясда жаниб бугеб ният, гьебмехалъ заманаялъ бицуна чияс. Щай абунани, чиясул нияталда бараб жо, рекӀелъ бугеб ният, бацӀцӀалъиялда бараб жо гӀемераб буго дуниялалъул рокъоб. Дов Ибн ХӀажарил абуна, Ибн ХӀажар Гьайтами нилъер мазгьабалъул кӀудияв гӀалимчи вуго, дос абулеб буго, дов Фатавал ХӀадисиялда тӀехьалда, дов заманалъ гӀемерал гӀалимзаби рукӀанила, гӀемерал кутак-кутакалги гӀалимзаби рукӀана, досасе цӀикӀкӀаралги гӀелму бугел чагӀи рукӀана. Дозул нух цебе тӀечӀила, дозул хъварал тӀахьалги рукӀана, дозул кутак-кутакал, амма дозул тӀахьал цере тӀечӀила, щай абунани, дол рукӀанила тасаввуфалъул агьлуялде, гьал вализабаз данде инкар бугел чагӀи рукӀанила дол. Дол сабаблъун дозул гӀелму цебе тӀечӀила, кигӀан цӀикӀкӀараб бергьарал гӀалимзаби рукӀанигилан абун. Доб ният бацӀцӀад гьечӀолъиялъ. Гьединлъидал цоги гьадинаб къиса буго, дов Адам гӀалайгьиссалам ракьалда вачӀараб мехалъ, Аллагьасул аварагги вуго, Аллагьас тӀаса вищарав чиги вугин абун, чанил цӀани ун руго досухъа цо чанго къокъаха, Адам аварагасда зияраталъ инел жал Аллагьасул аварагги вугелъул абун, дов рачӀараб мехалъ дос къабулги гьабун, дозда тӀад квер бахъун буго Адам аварагас гӀалайгьиссаламас. Дов рачӀараб мехалъ дос бахъараб квералдаса нурги лъугьун буго дозие. Гвангъи нур бачӀун буго дозде. Гьанже цоги чанил цӀаназда бихьана, дов цоцазда кӀалъайги, кинаб жоялъул тасбихӀги, Аллагьасе гьабулеб зикруги камураб жо дуниялалъул рокъоб букӀунарелъул нилъеда бичӀчӀунаниги. Дов цоги цӀаназ абун буго гьазда, нуж кир рукӀарал, киса щвараб нужее гьеб гвангъиги, гьеб нурги? Валлагь, жал ун рукӀана Адам гӀалайгьиссаламасухъе, дос кверги бахъана, бахъараб квер бахъиялдалъун жодое гьаб нурги щвана, гьадин лъугьан жал абун. Валлагь, жал кинабго гьесухъе ун руго дол. Дозул мугъалда гьодал къаркъ квер бахъун буго Адам аварагас гӀалайгьиссалам. Дозие доб нур щун гьечӀо. Щайилан абун суал бачӀанани бичӀчӀиларищха, дол цересел ана жал Аллагьасул аварагасухъе, Адам аварагасухъе, Аллагьасул халифа ракьалда виччарав, халифа гьесухъе ине ругел абун, аварагасухъе абун зияраталъ араб нияталдалъун дозие доб щвана. Гьал ана жодоего нурги букӀине, гвангъиги букӀине, долда хадур ара гьазие доб щвечӀо доб. Гьединлъидал чиясул рекӀелъ бугеб ният гьабале жакъа гьаб бакӀалда нилъ ракӀариги, гьаб гьабулебщинаб бицунаги абулеб жо ГӀабдулгъафур МухӀаммадил, рахӀимагьуллагь, рекӀелъ жаниб букӀараб бацӀцӀадаб ният гьелъул хӀасил буго гьаб кинаб. Цоги имам Гъазалияс ИхӀяда хъвараб къиса буго, добго нияталда тӀаса нилъеда лъан букӀина, нилъеца гьабулеб жо, кигӀан цӀакъги цебе уна бусурбабазул жаниб нилъер ният бацӀцӀад бугонани. Дов цо чиясда рагӀун буго Аллагь гуреб жоялъе лагълъи гьабулеб, цо гъветӀалъе лагълъи гьабулеб, гъветӀ Аллагьлъунги ккун ругила цо чагӀийила абун рагӀун буго цо чиясда, бусурман чиясда. Гьас абун буго, валлагьи, АллагьасхӀаги дица гьеб Аллагь гуреб жоялъе лагълъи гьабулеб гъветӀ жибго теларо, дица гьеб къотӀила абун босун гӀащтӀикъун къватӀив вахъун вуго дов чи. КъватӀив вахъун данде ккун буго иблис гӀадамал сураталда. Мун киве, гьадин додин кӀалъай ккун буго. Жо гьадин гъветӀ жинца виччаларичӀо буго дов иблис. Виччаларев дуца абун гьав данdeги лъугьун кӀиялго речӀчӀун гьас чанго гӀодовлъун вуго дов иблис. ГӀадамал сураталда вугевха. Гьадин дов чи вугел асда лъаларелъулха. Доса дов иблисас абун буго гьасда, мун унге дове, щай дуе гьеб, Аллагьасе лагълъи дуца гьабулеб буго, дуе гӀадамаз гьабулеб жо щай, гьелъул жаваб дуца кьезе ккеларо. Дица дуе гӀарац кьела, жиб-жиб къоялъ пулан-пулана гӀарац кьела дица дуе, гьеб гӀарац садакъаде кьун дуе хайирги букӀина, кириги букӀина, мун тӀадвуссе. Вуссун вуго дов, кин гьабун гугьаврин тавун вуха дов иблисас, тӀадвуссун вуго жиб къоялъ, чанго къоялъ батун буго досда, къоялъ гъоркьа, бусада гъоркьа лъун гъурща ратун рукӀун вуха гӀарац, цо гьабураб гӀарац. Гьеб мехалъ гъолдаса хадуб батун гьечӀо гъосул. Гьанжеги кодоб гӀащтӀиги босун къватӀив вахъун вуго дов. Ун вуго дове, дов вукӀаралъ иблис данде ккун буго, данде ккараб дагӀбараб гӀей ккун, иблисас дов босун гӀодовлъун вуго дов. Гьас абун буго, гӀажаиблъи гьабун буго, дов мехалъ дица кутакалда данде вазе тун вукӀинчӀин, гьав рас жинде жо ккечӀогури хъала абун. Амма абун буго дов иблисас, валлагьи, мун жакъаниги гьелда аскӀове къазего къаларин, щай абуни, дов мехалъ мун вахъун вукӀанин Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гуреб жоялъе лагълъи гьабун дица теларин абун, Аллагьасе гӀоло къватӀив вахъун, кинабго дуниял дуда данде чӀананиги мун гьукъизе кӀвезе вукӀинчӀин. Амма жакъа дуда дов бусада гъоркьа ратичӀеб гъурща сабаблъун вахъанин къватӀиве мун, амма жакъа дуда дове ине кӀвезе гьечӀин, дур ният бацӀцӀад гьечӀелъул абун. Гьединаб жо буго гӀадамасул ният, гӀадамасда жаниб бугеб жо гӀемер хӀалтӀула. Балагье нилъеца бусурбаби, киданиги бусурбабазул къуватги, гучги, гьеб мехалъ гӀадамазул рекӀенги киданиги цӀикӀкӀараб букӀинчӀо. Бадралъул къоялъ балагье, лъабнусиялда хадув чи 900 000 чияс данде бергьенлъи босана. Дов цоги Къадисияталдаги, Муътаталдаги, цоги-цоги гъазаваталда 4000 чи вугев бусурбабазул гӀаскаралъ 400 000 чагӀиги риххизарун, гьелги къезе гьаруна. Киданиги бусурманчи вагъичӀо жиндир къуваталдалъунги, гӀемераб гӀадад рекӀен букӀиналдалъунги, вагъана сундалъун, такъваялдалъунги, жаниб бугеб нияталъул бацӀцӀалъиялъ. Гьединлъидал бусурбабазул бутӀруз, ГӀумар асхӀабасдаса бахъараб цогидазги, гӀаскаралда сапаралъ унаго, гъазаваталда унаго васият гьабулеб букӀараб жо буго Аллагьасдаса хӀинкъа нуж. Нуж Аллагьасдаса хӀинкъа, нуж Аллагьасдаса хӀинкъичӀонани, нужерги капурзабазулги данде ругел тушбабазулги щибниги батӀалъи букӀунаро. ТӀаде жоялъе дозул рекӀенги цӀикӀкӀараб букӀуна, ярагъги цӀикӀкӀараб букӀуна, гьезда данде нужеда лъугьин кӀоларо. Гьединлъидал бусурманчиясул рекӀелъ бугеб бацӀцӀадаб ниятги, бацӀцӀадаб къасдги, Аллагьасе гӀоло гьабулеб жоги кутакалда цебе унеб жо буго, диналъул вацал. Гьеб гьале, мунагьал жиндир чураяв, рахӀимагьуллагьу, ГӀабдулгъафур МухӀаммадил, гьеб хӀалтӀи цебе иналъеги, гьаб цебе бицарабщинаб жо, гьеб бицарабги дагьаб букӀун батила. Аллагьас жиндие гӀемерал нигӀматал кьурав чи вукӀана, гьеб мехалъ бетӀер унтиги, гьеб унти захӀмалъи тӀаде биччайги дагьаб-макъаб жо гуро, гьелда тӀаса абуна мехалъ, цо чи вачӀун вуго Бичасул аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, дос абун буго, жиндир гӀумруялда жаниб бетӀер унтинчӀилан. Дун нахъа армалъ аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жужахӀалъул агьлуялъухъ балагьизе вокьани абурав чиясухъ балагьин, бетӀер унтинчӀин гӀумруялъилан. Гьединги Аллагьасе вокьарав чиясда тӀаде Аллагьас къварилъиги захӀмалъиги балагьги биччала. Цоги хӀадисалда буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва салламас, абун буго, лъабго къоялъ унтарав чи эбел лъабураб лъимергӀан мунагьалдаса вацӀцӀалъулила. Гьединго абун буго, жиндир унтиялдаса жиндихъе гӀаракьарав чиясда зигардичӀони жиндаса, абун буго, жиндица досул гьанги кинаниги диги черхги хисун бацӀцӀадаб кьезе бугила жиденаго досейилан абунги хӀадисал руго. Гьадинго цоги дица бищун гӀажаиблъи гьабулеб букӀана гъосул, гӀадамасул гӀумруялда жаниб гӀемерал ахӀвал-хӀал букӀунаха. ГӀемерал лъугьа-бахъин букӀуна, цо заман лъикӀаб букӀуна, цо къабзалъул заман букӀуна, цо гӀадам ккураб заман букӀуна, цо ццин бахъараб заман букӀуна, киданиги гьумералда разилъиялдалъун гуронани, гӀадамасде данде каламги гьабичӀолъи гьеб букӀана дица гъосул бищун гӀажаиблъи гьабулеб. Аллагьас гьединал чагӀазул, лъикӀал чагӀазул баракат, шафагӀат, рахӀмат, нилъер жакъа дуниялалдаги, нилъер ахираталдаги рещтӀине гьабеги. Гьанже гьасул бицине данделъунги ругелъул, балагьеха, цо чи вокьи буго, гьеб гӀаламат буго. Цоги хӀадис буго Бичасул аварагасул, гӀалайгьи афдалу салати вассалам. Аллагьасе цо чи вокьараб мехалъ, гъов чи вокьиялдасан тӀоцебе Аллагьас гӀадамасе гьабулеб жо бугила, гъосул жаназаялда цадахъ унел щинав чиясул Аллагьас мунагьал чурун гурун тӀадруссине толарила дов. Аллагьас Аллагь вокьараб мехалъ, вокьарав чиги вочун халатги гуреб мехалъ, дов чиясул жаназа тӀобитӀизе уневщинав чиясул Аллагьас мунагьал чурулев вуго. Гьев вокьун данделъарал ругелъул нилъги Аллагьас нилъерги гьаб мажлис, нилъер мунагьал чурарал, нилъ квешлъиялдаса рацӀцӀалъиялъе сабаблъун бугеб мажлислъун гьабеги. Гьанже гьаниса данделъун нилъер гӀемерисеб хӀасил кколеб буго мажлисазул. Данделъулел руго, бицунел руго, унел руго, гъо цебе букӀараб квешаб тӀабигӀат тезеги, цониги лъикӀлъиялде гъорлъ лъугьинеги нилъер цӀакъ дагьаб гурун къасд батулечӀо. Аллагьас нилъее гьаб мажлис гьабеги, дугӀа гьабураб мехалъ нилъее вокьулила абулеб нилъеца батанани, дос гьабулеб букӀарабщинаб нилъее дагьаб-бакъани бицанаха. Доб бицаралдаса цониги кквезе, цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀиналъе сабаблъун ккезе, цоцазда мадугьалихъ лъикӀ рукӀине. Гьебмехалъ кӀвараб кумек бусурманчиясе гьабизе, диналде гӀадан ахӀи гурун досул мурад букӀинчӀо. Дуниялалъул иш бигьаяб жо буго, гьеб Аллагьас тӀаде босараб жо буго чиясе дуниял кьезе. Гьебмехалъ щайилан Аллагьас Къуръаналда къотӀи гьабураб жо буго, ракьалда хурщулеб, билълъанхъулеб рухӀ бугеб жо Аллагьас бижичӀо, Аллагьас ризкъи тӀаде босун гурони. ГӀибадат нилъеда тӀамураб буго. Жинца тӀаде босаралде, Аллагьас тӀаде босаралде ургъелги нилъеца цӀикӀкӀун гьабун, нилъеда тӀамун тараб, цогиясде божун тараб жоги чиясул битӀун букӀинищха? Аллагьас тавфикъ кьеги, гьев ГӀабдулла МухӀаммад бицунеб букӀаралдаса дагьабниги вагӀза босун, нилъ хьвадизе. Алжаналде инегӀан рокьоб гӀанасеб манзил гуро хутӀичӀонаниги, рокьоб гӀанасеб манзил хутӀичӀонаниги, гӀумруялъ лъикӀаб гӀамал гьабулев вугин ккарав чиги жужахӀалъул агьлулъун лъугьунила. Гьединго жужахӀалде ине гӀумруялъ квешги хьвадарав, пасатги хьвадарав чи, рокьоб гӀанасеб манзил гуро хутӀун гьечӀо гьав чиясениги жужахӀалде ккезейилан абун ккарав чиги, Аллагьасул къадарги бергьун, Аллагьасул хъвараб хӀукмуги хӀалтӀун, алжаналъул агьлулъун лъугьунила чийилан абун Бичасул аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьанже гъолдаса нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо, гӀумруялъ лъикӀ вукӀун чи мекъсайищха кколел абураб жо, ккезе рес бугищил абулеб буго, амма къанагӀатаб жо букӀинарищха? Гъолда цадахъго нилъер букӀине кколеб жо буго, хӀадисалдаса нилъее щвезе кколеб жо, нилъер нилъерго гӀамалалда киданиги чиясул божи букӀине бегьуларо, жив жиндаго божарав. Гьебмехалъ, жинца гьабураб жоялда разияв чи вукӀине бегьуларо. Доб мекъса ккарал нилъеда лъала иблисалъул мисал буго гьелъие, мекъса ккарал. ЛъикӀ ккарал чагӀазда чанги мисалал руго, хвалда аскӀор бусурбанлъаралги гӀемерал руго. Квеналда цебе тавбуялде рачӀун, гӀумруялъ пасатго хьвадарал, исламалде рачӀарал, лъикӀ гӀамалде рачӀаралги нилъее гӀемерал руго. Гьеб хӀадисалъул хӀасилалда гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъ абулеб жо буго, гӀадан жив жиндаго берцин вихьизе чиясда киданиги бегьуларо. Хасго гьал цере рахъунел чагӀазе буго бищун хӀинкъи, щай абуни живго лъикӀавилан ккун, гьал гӀадамазда жиндица гьазие вагӀза гьабулеб бугин абун чияс кканани, гьеб жиндиеги зарал, гӀадамазеги зарал буго гьесул. Жинца бицунеб жо, жинтӀасаги гьел лъикӀал ругилан, гӀадамасда ккечӀогӀан заманалъ чи Аллагьас аскӀов чи къабулав вукӀунаро. Гьеб тӀарикъаталъул чагӀаз цӀакъ кӀудияб къваригӀунеб жо буго гьав чияс ракӀалде тӀаде. Щай абунани, ракӀ буго, жиб лъикӀлъани черх лъикӀлъулеб, жиб квешлъанани, тӀубан черхги квешлъулеб, чиясул хан, гӀадамасул хан буго ракӀ. Гьанже гъоб хӀадисги ахиралде абун тела. Бичасул аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва салламасул, нилъее, цониги жо нилъеца босизе букӀинаха, гӀемер бакӀалде бицизе рекъараб хӀадисги буго доб, аварагас абун буго, къиямасеб къо нилъеда лъалаха, гӀемер бицунеб жо къиямасеб къоялъул захӀмалъи. Лъималазул рикӀкӀун хъахӀлъун рукӀине ругила бугеб захӀмалъиялъ. Лъимада йикӀарал гӀадамал лъимер рехулегӀансебги захӀмалъи, къварилъи бихьараб гъодинаб мацӀ къо бугила. Гьединго кинани гӀадамал гӀицӀго рукӀине руго, хӀисабе, кинани гӀадамал щибни ретӀел букӀине гьечӀо къиямасеб къоялъ. ГӀайшаца абун буго, радияллагьу гӀангьа, Бичасул аварагасда: «Гъодин кир рукӀунел абун гӀажаиблъун хутӀунха нечон, бихьинчиги чӀужугӀаданги киналго цадахъ гӀицӀго кир рукӀунел?» Бичасул аварагас абун буго ГӀайшатин, гьелъул ургъелалда чи вукӀунарилан. Гьелъул ургъелалда кигӀан гӀицӀал рукӀананиги, имма толохӀочал рукӀананиги, цоцахъ балагьиялда, цоцазул гӀавраталде балагьиялъул ургъелалда чи рукӀунарин абураб заман буго доб къо. Гьеб мехалъ гьадаб къоялъ абун буго доб захӀмалъиялда гӀадамал ругеб мехалъ, цо анкьго тайпа гӀадамазул рукӀине ругила гӀаршалъул рагӀадал гъоркьа. ГӀаршалъул рагӀадал гъоркьа. Гьеб мехалъ гьеб гӀаршалъул рагӀадги Аллагьас гьежараб жо буго гӀарш. Гьеб мехалъ гьеб гӀаршалъул рагӀад нужеца хӀисаб гьабе, багӀарараб къоялъ биччан кондиционерго машиналда жаниб яги биччан кондиционерго рахӀаталда рокъовги чиясе кигӀан рахӀат букӀинареб. Бакъулъги чӀварав ва хунги чӀезе ккарав чиясда дохтурги унтун, тату хун щиб хӀалалда рукӀунелиха. ХӀатта жеги чанго-чанго соназги дова мавкъиф, къиямасеб гӀарасаталде чӀун, гӀадамаз гьаризе бугила, БетӀергьан Аллагь, жужахӀалде ккани кӀваритӀин, жужахӀалде ритӀунги гьаваса нахъе ритӀейилан абун, гьеб къо буго доб къиямасеб къо, нилъеда жиндир захӀмалъиги, жиндир кӀодолъи бицун хӀал кӀолареб. Гьадаб къоялъ гӀаршалъул рагӀал щолел чагӀиги анкьго чагӀи аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги нилъеца кквезе рукӀинеха, цониги нилъеца цӀунизе рукӀине, тӀоцеве гъозаса рехсарав чи вуго ал-имамул гӀадил, гӀадилав имам. ТӀадвугев чи, хӀаким вукӀаниги дав, имам вукӀаниги, дибир вукӀананиги, бищун дагьаб гьеб хъулухъ жиндир батичӀонани, мисалалъе, школалъул директор вукӀа дов, яги цогидаб жоялъул директор вукӀа, жинда тӀадвугев чиясе, жинда гъоз подчинённый ругел чиязе гӀадлу гьаби, низам гьаби, гъозда гурхӀи, жинхъа бажарараб жо халкъалъе гьаби, гьеб буго нилъеда исламалъ диналъ малъулеб жо. ГӀумар асхӀаб жакъа нилъер Россиялъул бетӀер, Америкалъул бетӀер нилъер цо кӀудияв хъулухъчи ккела ккелари. Дов заман дуниялалда тӀаде исламалъул дагӀватги щварав халифаталъул имам вукӀана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб живгоха росулъ сверизе сверун, шагьаралда Мадиналда сверизе сверун, ГӀумар асхӀабас къварид гурого чагӀи щалда ругел абун балагьулаан. Мискинлъиялда, къварилъиялда ругел квана жо гьечӀеб бугонани, байтулмалалде кӀинеги ун цадахъ чиги вачун, гъосухъеги кьетӀого, доб ролъул мешок хъаб босизе босун, гъажалда лъезеги лъун, живго унаан ГӀумар асхӀаб, исламалъул бетӀер, дол чагӀазда рокъовеги ун, квенги гьабун, дол гӀодор лъимал ратани долги руссине гьарун, гьеб гӀадлу букӀана, гьеб буго исламалъ нилъеда малъулеб жо. ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб рагӀи буго, радияллагьу гӀангьу. Валлагьи, пуланаб бакӀалда хъущтӀун чу, гьоко гӀодоб ккун бегун, гьелъул авария кканани, гьелъул жавабги Аллагьас цебе щвараб жинде тӀаде бачӀуна. Щай абуни, жо исламалъул бетӀер, гӀадамал тӀад тарав ханги хӀакимги жо ватанани, жиндица дол нухалги къачӀан, букӀине кколеб расходги хвезабун нухалги къачӀан, гӀадамазде санагӀатан, маслахӀатан гьабун букӀарани, лъечӀеб букӀине рес букӀана доб аварияги, доб чу хъущтӀиги, гьелъул жавабги Аллагьас цебе жинца кьолайилан. Гьединав вукӀана, алжаналъул рохел бицананиги, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дос абулеб рагӀи букӀанилан, ахираталда, къиямасеб къоялъ, гӀарас майданалда ахӀанани БетӀергьан Аллагьас рахъалъан, я, дир лагъзал, нуж кинабго алжаналъ жаниб цо чи хутӀизегӀан абун, гьев къватӀив хутӀулев чи жо ватин абула ГӀумар асхӀабас. Жо алжаналъул рохел бицарав вукӀананиги, киданиги гьаб къаркъаласа кӀиго мухъ лъугӀунароани ГӀумар асхӀабасул гӀодулевалъул, магӀаралъул махалги асарги букӀунан, гьединаб къуватаб жив унеб нухдаса иблисалда ине кӀоларев чи вукӀананиги. ЛъикӀал чагӀазул бицараб мехалъ баракат щвелеб амрулъул, ГӀумар асхӀабасул бицун щвечӀеб баракат лъие бицунани лъие щвелеб. Радияллагьу гӀангьу. Гьединал рукӀанаха, гьеб буго исламалъул, Бичасул аварагасул мадрасаялдаги лъугӀарав, аварагасда цебе тарбияги щварал чагӀазул гьеб мехалъ хӀасил гьединаб кьола. Жакъа къоялъги жиб-жиб жиндир бетӀерлъи бугебщинаб чи уразе ккараб жо буго, гьеб мехалъ жужахӀалда жаниб бугин абун кӀал, гьеб мехалъ кутакаб жужахӀалъгицин Аллагь цӀунаги гьаб кӀалдаса ккараб, гӀадамазе гӀадлуялда хӀакимлъи, бетӀерлъи гьабичӀев тӀад вугев чи жодода жанир рехулин абун. Гьединлъидал уразе ккараб жо. ТӀокӀаб жо гьечӀонаниги, жив чи жиндир нафсалъул, жиндир рукъалъул, хъизаналъул имам гӀаги вукӀуна, гьеб лъазе ккола нилъеда. Нилъер нафс нилъее бокьараб жо гьабизе кьураб гьечӀо. Аллагьас аманатлъун кьураб буго, Аллагьас цебе щвараб мехалъ нилъерго лъималазулги, нилъерго хъизаналъулги, нилъерго нафсалъулги жаваб Аллагьасда цебе щвараб мехалъ чияс кьезе ккола. Мунагьал гьаризе тӀамунани, нафс зигардизабго, БетӀергьан Аллагь, гьав чияс дуда гӀасилъизе тӀамуна дун. КӀалда печатги чӀван жиб-жиб лагъиялъ Аллагьасда цебе щвараб мехалъ нугӀ лъагьизе руго, БетӀергьан Аллагь, дуда гӀасилъизе тӀамунаха, дуца нигӀматлъун кьурал жал лугбал дуда гӀасилъизе тӀамунин абун. Гьединлъидал имамун гӀадил, гьеб цӀакъ бакьизе ккараб жо жив чияс. Амма цоги гъолда цадахъ абун тела, дов Шамил имамасул заман ракӀалде щвезабунани, жакъа къоялъ гӀемерав чиясул бицен букӀуна имам Уэцула. Гъолда цадахъго гӀемерав чиясда кӀочон тола жакъа къоялъ вугев имамги цевехъанги, цӀар муфти букӀананиги, цогидаб щиб цӀар батаниги, амирул муъминин ватананиги, ва жакъа къоялъ цевехъанасде данде инкарги гьабун, ва цадахъги рилълъинчӀого, гъозул мурадалдаги хӀалтӀичӀого, жакъа къоялъ дов Шамил имам вецци гьев вуго жого жинда тӀаде вилълъанхъи. Дов имам Шамилил заманалъги досда данде вахъизе вукӀарав чи вуго. ВукӀинчӀев ватанани, жакъа ругезда данде рахъиялъул магӀна щиб, дов заманалъ вукӀарав реццулел ратани. Унха лъикӀал рукӀана, цере рукӀарал, гӀайиб гӀурутӀи гьечӀев чи щуниг вукӀунаро. Гьеб мехалъ жакъаги рукӀунаро, цереги рукӀинчӀо, магӀсумиял аварагзабиго рукӀинчӀолъи нилъеда гьеб лъала, кигӀан кӀудияв вали вугонаниги мунагь гьечӀев чи хутӀуларо. Амма гьеб мехалъ тӀад вугев чиясе мутӀигӀлъи, росулъ ругел кигӀан кӀудиял гӀалимзаби ратананиги, дибир цо кигӀан инжитав къабихӀав чи дибирлъун гьавурав чийилан вихьизавунаниги, Аварагас абухъе: «وإن تأمر عليكم عبد حبشي», цо гьитӀинаб бетӀералъул вихьизе сурукъав, чӀегӀерав, неграв, хӀабашияв лагъ нужеда тӀаде ккананиги, нуж гьесие мутӀигӀлъейилан аварагасул васият буго нилъеда хвел жумагӀат цеве гьабун тараб. Гьев мутӀигӀлъичӀогӀан заманалъ чи мутӀигӀав чи вукӀунаро, кигӀан цӀикӀкӀарав бергьарав гӀалим гьев ватаниги. Гъолда хадубго имам гӀадил, тӀоцевесев чи кканаха ГӀашатул гӀадилав имам, кӀиабилев ккана شاب نشأ في عبادة الله, Аллагьасул лагълъиялде, гӀибадаталда гьитӀинаб къоялъ чияс жиндир нафсги ругьун гьабун, Аллагьасул лагълъиялде гӀурав гӀолохъанчи. Щай абуни, хехарав чиясе шагьватги лъугӀараб, чорхолъ къуватги лъугӀараб мехалъ, чӀумазде ракӀ къуни гуронани, Аллагьасул лагълъиялъе ракӀ къунани гуронани, гьечӀелъул досул къваригӀел гьечӀеб жоялдехун хиял, пикру, шагьват ана досул. Гьединлъидал гӀолохъанчи вуго, къуватги бугев, гучги бугев, жанги бугев чи, дов чи лагълъи, дов гӀибадаталда гӀунани, дов чиясеги Аллагьас гьаб ГӀашатул рагӀ кьолев вуго. Лъабабилев вуго رجل تعلق قلبه بالمسجد, Аллагьасул масажидазда ракӀ жиндир хурхарав чи, кидалда как ахӀила, как ахӀун, как бан хадуб, мацӀинасан какдеги уне, какил ургъел бугев чи. Щай абунани, будунас «حي على الصلاة», какде рачӀайила ахӀананиги, гьаб буго Аллагьас лъураб ахӀи, ле, дир лагъ, будун, дуца ахӀи, жиндир ахӀиялъ ахӀи дуцайилан абун. Аллагьасул ахӀиялъе жавабчи кколев вуго дов, «حي على الصلاة», какде вачӀайила ахӀараб мехалъ, жиндирго доехун унев чи. Гьединлъидал мажгитазда ракӀ хурхарав чиги гьеб ГӀашатул рагӀ жиндие Аллагьас насиб гьабурав чи вуго лъабабилев. Ункъабилев чи, кӀиго чи, кӀиго диналъул вац, жал Аллагьасе гӀоло цоцал рокьарал, цоцазухъе хьвадарал, тӀадегӀанлъи хьвадарал, хъулухъ хӀисаб гьабун гуро, имагьал, цогидаб дуниялалъул магӀишат хӀисаб гьабун гуро. Гьав дир диналъул вац вугони абун аскӀов росулъ аниги, росулъ вугонаниги, цоцазда тӀадегӀанлъи хьвадун, ахӀвал-хӀалги цӀехон, нужер щиб хӀал бугел абун, цоцал рокьарал кӀиго диналъул вац, гьев кӀиго диналъул вацасеги Аллагьасда цеве щвараб мехалъ гьеб ГӀашатул рагӀ кьолеб буго диналъул вац. Гьелда хадур щуабилевги, «رجل دعته امرأة» ила абун буго аварагасул рагӀи, гӀалайгьиссалату вассалам. ЧӀужугӀаданалъ, гьеб жиндир къадрги бугей, къиматги бугей, жиндир берцинлъиги бугей гӀаданалъ, валлагь, къаси жиндихъе вачӀайила абураб мехалъ, «إني أخاف الله, валлагьи, жо Аллагьасда хӀинкъулаха», абун, гьеб гӀасилъиялдаса цӀунарав чиясеги Аллагьас гьеб даража кьолеб буго. КӀолеб букӀарабго гӀасилъи гьабичӀого тарав чияс. Гьалда цадахъ бицине бокьун буго гьадинаб цо къиса. Цо гӀадан ячӀун руго, цо махул къебед вукӀун вуго, ва махул къебедас мах хӀалтӀизарун вукӀун вуго квералъ, бухӀараб мах квералъ ккезе ккун гьагадин хӀалтӀизарун вукӀун вуго. Цо гӀаданас абун буго цо мадугьалас: «Ле, махул къебед, гьеб мах гӀажаиблъи бугин дуда, дуца мах квералъ кколеб бугин дуца бухӀараб мах. Гьеб биунеб мах, дур щиб гьеб хӀикмат?» Дос бицун буго гьадинаб къиса. Жив махул къебед вугеб мехалъ, жиндихъе ячӀана цо гӀадан гӀодилаго, жиндир кӀанцӀизе бакӀ лъугӀун буго, гӀодилел лъималги руго, ракъоца хвезехъинги руго, жиндихъе цо гӀарац кьелеб гьабилъи батанани. Дос ургъизе ун, гьалъухъги балагьун абун буго: «Валлагьи, жинца духъе гӀарац кьелаха, амма жиндир мурад тӀубай дуца». Бихьинчиясул, чӀужугӀаданалъ бугеб мурад щибха букӀинеб? Квешаб пишаялда ахӀунев ха дос дой. Дой Аллагьасда хӀинкъарай, щиб гьабилеб лъарого тӀадги юссун нахъе унеб буго, нахъусеги ячӀун буго гӀодилаго. Валлагьи, жиндир кӀанцӀизе бакӀги лъугӀана, холел лъималги руго, кванай жоги гьечӀо. Имма жиндир кӀанцӀизе бакӀ лъугӀун буго, дуго бокьарабги гьабеха, жиндихъе гьеб къваригӀараб гӀарац кьейилан абун буго. НуцӀруги къан, жалго хутӀараб заманаялда дов гӀаданалъ гьеб мехалъги абун буго досда: «Дуца нуцӀруниги гӀайкӀайилаха, лъиданиги бихьичӀо букӀине». Гьеб мехалъ, ла, нуцӀру къан ругурилан абун дос абураб мехалъ, Аллагьасдаги бихьичӀо букӀинеги къайилаха дуца нуцӀру абун буго дов гӀаданалъ досда. Гьеб мехалъ кантӀун вукӀун вуго дов. Гьеб мехалъ Аллагьас кантӀизеги гьавун, Аллагьас кантӀизе хъван букӀун батила досие. Гьеб мехалъ дов кантӀизе кантӀ дос абун буго долда: «Валлагь, дуе къваригӀараб гӀарацги босе, гьаниса нахъе а. Жиндие цо дугӀаги гьаре дуца, дуца гьаре БетӀергьан Аллагьасда жиндир мунагьал чурейилан абун гьарейилан абун». Гьеб мехалъ эхеде квералги рахун дов гӀаданалъ абун буго: «БетӀергьан Аллагь, гьав чияс дуе гӀоло гӀасилъи тана, дуе кӀолеб букӀаго гӀасилъи гьав чияс тана. اللهم حرم جسده على نار الدنيا والآخرة». Дуниялалъулги ахираталъулги цӀаялъе гьасул черх хӀарам гьабе, БетӀергьан Аллагь, илан абун. Дуниялалъул цӀаялъе жиндир черх хӀарам гьабуни, жиндир черх бухӀулеб гьечӀин цӀаялъ, гьале бухӀараб мах кколеб кколеб бугин жинца. Жиндир кколеб бугин дов гӀаданалъул дугӀаги къабул гьабун, Аллагьас ахираталъулги жиндир черх хӀарам гьабейилан абун. Абун буго дов чияс. Гьеб буго жиндир ккараб къиса. Гьединлъидал кӀолеги букӀарабго чияс гӀасилъи тарав чиясеги гьеб даража бугоха. Щуабилебги, жиндица садакъа кьурав, анлъабилеб садакъа кьурав чи вуго, жиндир кваранаб квералъ кьураб квегӀаб квералда лъалареб хӀалалъ. ГьедигӀанги балъгони абулеб буго гьелъул магӀна. Кьураб садакъа нилъеда лъала гӀадамазе бихьизе, абизе, рагӀизе, пуланас кьуна, пуланас кумек гьабунайин абун, гӀемерав чиясе гӀемераб магӀна букӀуна гьаб ракьалъиялдаса. Амма щибго гӀадамаца лъазеги течӀого, диналъ вацас гьабунаниги, мажгиталъ гьабунаниги, мадрасалъ гьабунаниги, гьедин балъго садакъа кьурал чагӀазеги гьеб даража буго. Ахирасев чиги гьезда гьоркьов вуго, ражулун, чи, жив жиндаго ккараб мехалъ, Аллагьги ракӀалде щун, БетӀергьан Аллагьги ракӀалде щун, Аллагь, дуца гьабщинаб нигӀматги кьуна. Имма жив дуда гӀасилъизе гӀасилъана, гьадин хьихьунги вуго, гьадинги гьадин къиямасеб къоялъги дуда цеве чӀезе вугин абун, Аллагьги ракӀалде щун, балиса магӀу тӀинкӀарав, балиса магӀу ваккарав чиясеги гьеб гӀаршалъул рагӀа щвелин абун. Аллагьас гьеб цониги жогӀаги кквезе ккун, гьеб гӀаршалъул рагӀаги щолеб, Ливаул хӀамдалда гъоркь аварагас цадахъги рахъунел, гьеб къиямасеб къоялъ бигьалъи гьабурал чагӀаздасан Аллагьас нилъ гьареги, гьанир данделъиги Аллагьас аварагасда гӀологи, гьеб аварагас шафагӀат щвеялъеги, гьал лъикӀал чагӀазул баракат тӀаса ункъутӀиялъеги, нилъ цолъиялъеги, цоцазе кӀвараб кумек гьабиялъеги Аллагьас гьаб данделъи нилъер гьабеги. Киназего дугӀадул аманатги буго, васиятги буго, цоцазе дугӀа гьабиялъулги тӀаса унге. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.